Aywa, assalamu alaikum. Kumbi TV, a fayindano, a da terinkandano. O ya ɲille nan cage kata xaye lenki. Xo gar ko xadanga moxon be koy danginte ke. Aywa, o ga sage masalanŋun deberni koye su ta bane. Masalanŋun ga tangana yonkin cahan kille. Yo, katto ga jokkini do masalanŋen batte. O na directeur général Sukeyna Bubu Jabira, o na kuɲi. O na Bulli Sumare, o na kuɲi. A do technicien kebe toxonŋeni Junior Ndiaye, o yi su kuɲini, o yi su mamana. Ti golle kebe i ga kamma pour na soninkaxu wurgi, o yi su kuɲini, o yi su tigana, o yi su xantana. Yo, o yi lerini lenki sibitinŋa. O gar masalanŋe kebe joppa koy danginte ke, a ga tangana jidan xabare. O na ri masalanŋe ke kutten kiɲanda xadanga lenki. Katto ga masalanŋe ke joppana lenki. O na mare mun cimmanda nanti. Yo, ku émission ni be o gari joppa. I be ga mulla an ga tirinde londini. Allah i tel Facebook. An na Kumbi TV, an na ketu. An ga na Kumbi TV ketu. Question réponse. Mangeri wara safante ŋa tirinde be ga maxa, an na rondi, o ga na kita o na n jaabi. Ken ga nteyi, o fayi numéro téléphone xa walla katta xaya. Ken numéro téléphone i be ga na kita. An ga na xirindi ken numéro téléphone, tirinde be ga maxa. An na tirinde ke rondi, an na jonkoyi ken numéro téléphone. Yo, tirinde ke o ga na kita, mo ga na jaabindu ŋa ra katta xaya. Numéro téléphone ke geni kebe, ken ni ya 33 7 52 89 56 74. O na yille dabatenŋa, 33 7 52 89 56 75. Yo, ken dangi yen palle. O gar masalanŋe ke joppa xadanga koy danginte ke, a ga tangana jidan kille. O ga mulla, o ga tangana karabe lenki, a bange o sudanga keta, nanti janxa jidan balaxu, jidan balaxu, ay kitene yugonŋa, ay kitene yaxarenŋa. An ga na keme yugo do yaxare wutu. An ga na fayindi, an na ɲi yugu ku kara, 55, i ga tini kebe na tubabu xanne 35%. Jidan belaxu, a lojuru ni yugu ɲa kamma. An ga na yaxarun xa karan pay, an na ɲi 35%, a xa lojurunŋa a yaxarun kamma. Ken ga na dangi, yogo yi no ŋa, an ga na jida ke lojuruni ŋa, an ga ni muru yugo a do yaxare, an ta mana kitey, Allah nta sababu walle. O na ti ken da ŋa tubabu xanne, les infertilités de cause inexpliquée. Amana an ga ni kebe ke yani, jidan balaxu la yugo do yaxare kita. An na bilan deberi, an na analyse ncu moxon cu deberi. A na ɲi an ta xare noqu bane walla. A ga ni lojuru, a ga jidan balaxu ke expliquer. O na ti kunda ŋa, c'est les causes inexpliquées. Donc, manne ni jidan balaxu a ga ritini a sababu ŋa gili yugo. A fi fana, a ga na ɲi kappalle ŋaxu, yugo di yaqqe naxa ŋa kappalle ŋaxu ŋa ma sebiti, a ga n xawa sebitini moxon be, ken ni fi fana ɲa. A fi fillande, a ga na ɲi yugo ke, ji kebe ga bakke, o ga tini meni, a ga na bugu, sella ga na ɲi lojuruni ŋa ya, lojuruni ku tangana manne, i tangana jillomu ku be ga ji ke noxo ŋa, meni ke noxo ŋa, lojuru ŋa na ni ku jillomu, a ɲaana sababu jira laganta kite. Eywa, ku lojuruni, i la i tangana, i ga tangana jillomu ku haqqe. I ga be timme haqqe be i ga n xawa timmene, kene lojuru ɲa, an ga n xawa an ga jarna. Haqqeti yogo, an na yogo ni jini ŋori, yugu ku menini ŋa, an ni ji duro ɲani, xare jillen bane nte da batenŋa, kende lojuru ɲa, a ga yugun kamma, an ga ma jara, a la nta sellene. Yogoni xa jaranden ŋa, a ɲaana opération ɲimma, kebe o ga tini la cure de varicocèle. Le cure de varicocèle ni manne? O ta xa danŋa, Alla ga ri yigon taga, a ri gubuni ɲare, gubuni filli, i ga nta ɲakka, xa gubuni su ga du, i ga na ɲi ga fonctionner normalement, i ya ɲaana sebabu, jillomu nga fabriquer. Mais farankillu ku be ga kun gubuni noxon ŋa, i la ɲaana sebabu, yo jillemme ga nta fabriquer ni gubuni noxon ŋa, ji duro ɲa ga fabriquer. Ken ji duro, a la nta ɲaana remme ga kiteni ken ŋa, an ga ma jara, a yogo mangana opéra. A la ɲaana. Yogoni, yugu ɲogoni du, gubuni yimantiya, gubuni antiya. Yo, tagadi ɲani, i daga sare, watte ɲani, lojuru ɲani, anta gubu ɲiniya. Yogoni, an na gubu bane ɲe, gubu bane ke la ɲaana, a ga fonctionner normalement. Sella ga na ɲi a ga fonctionner normalement, ke la ɲaana jida nga kiteni. A ga na ɲi gubu bane a ga yugo ŋa, o ga tini testicule unique. A na ɲi testicule ke ga moxon be, anta fonctionner normalement, ke la ɲaana sababu remme la ga nta kitene, ke ɲugo di yaqen naxa. Watte tana ni no ŋa, ewa, kulla ga yugon kita, yugon ga na xoro, watte be i ga tini prostate. Bon, watte ke, i ni ke ɲa xili prostate xa, a toxo ɲi me français xanne, o tini ken danŋa adénome de la prostate. Ken ŋa yugon kita, a ga na xoro, a sino ŋa dangi tandume sine. Yo, kun ŋa tu ɲa ga na kita, i xa la ga ɲaana sababu, jida nga xoto ɲugo ke maxa. Fo tana i no ŋa, wattu dantanto yogo i no ŋa, o ga tini kunda les maladies générales. Kun ŋa te, ay ke finiya, diabète ŋa na ni yugo be. Diabète ŋa na ni yugo be, a na yuga xo ke lampundiniya, a do yaxare la ga nta tengene me, i la ga nta kapalle ga xo de bere do me, kene lojuru ɲa la ga yugon kita. Watte tana i no ŋa, o ga tini hypertension artérielle. Hypertension artérielle xa no watte ya, a ga na yugon kita, a la ɲaana sababu, kapalle nga xo nga xoto na di yaqen naxa ŋa, a ga na ɲi, a ga ma jara tension ke ga saga ɲaana normal. Donc, maren terinkano, Kumbi TV terinkano, a da fayindano. An ga na yugun karawtu, ke sunu lojuru ɲa la ga ɲaana sababu, yugo la ga nta jida kita. Yaxaren xa kara, mannene lojuru ni nga yaxaren kita, jida la ga nta ɲaana. A fi fana, a ga na ɲi kapalle nga xu la ga nta ɲaana yugon do yaqen naxa ŋa, sella a ga na ɲi yaxare ke, i ga da ma sunnandiniya na bexi, yugo la ga nta jofene, kene lojuru ɲa a la ga yaxaren kita. A la ɲaana, yaxare ke, sare ka ke raxe ŋa, o ga tini kebe danŋa, col de l'utérus, lojuru la ga ɲaana no ŋa, ken noxu ga texene a ga sutini, jillemme la ga nta dangini, a ga segene katte sare ka ke kamu ŋa, yo ken xa ga ɲaana lojuru yaxare la ga nta jida ke tetey. Walla yimme, sare ka ke yimme noxon ŋa, duran ŋa tula irini ga taxunu sare ka ke noxon ŋa, sare ka ke yimme, noxu la ɲaana i ga kefini me, i ga kolene me kundu. I ga na kole me kundu, o na ti kunda ŋa sileshi. Ken ga na ɲa, an ga ma jara, an ga ri opéra, an ga ri bogu me. Ke la ɲaana sababu jira na ga nta kitene. Noxu tana yaxaru ku kamma, sare ka ke karo ŋa, ku be ni o ga tini les trompes. A na ɲi kaccu ɲaani, i ga xabanu ku be ga yaxaru ŋa, i ga xabanu ku tikitindini yaxare ke sare ka. Kun kaccu, trompe ni ku fillo wa ni. Bane ŋa teye ŋa, bane ŋa noge. Yo kun trompe ni ga na ɲi, ga na suti. Selli filli su ga na sutiya. Jille me la nta xa dangini. Aywa, a la ga rini, a ga jira deberini. A ga na ɲi kun trompe ni, i sutunto ŋene moxon be, an ga ma sutiyen be giya. Sella ga na ɲi kaccu ku, bane ya ga na suti bakiya. Fillo ku geme suti, bane ga na suti. Sella ga na ɲi bane ke ga fonctionner normalement. Yo ken ŋa a la ye ɲaana, sella lojuru ga nti yugo ŋa, jida la ga kitene do ken batte ŋa. Donc, fitana i no ŋa, a la ga yaxaru ku kita. Ken ne watti dantantowa, a ga ni fibrome ni, mais fibrome ncufe a ga jida kamana. Fibrome dinki dinkani yogoni, i la ga taxunu yaxare ke danŋa, jida ŋa na ɲa remme ŋa ri na ga saxa noxu be. Fibrome ni ŋa na ri, i ga na soxo ken noxu, jida la nta kitene. Noxuntaxu ŋa na xar wutiya, a ga legerini kebe, a ɲaana avortement ɲa, a la ga nta tele kane na toxo, fibrome ke ga soxo noxu be. A soxu remme ŋa n xawa saxa noxu be fibrome ncoxono ɲa. Watte tana yaxaru ku kamma, o ga tini danŋa, yo ken na polype ni ɲa, a xa noxo duran ŋatteya, a xa noxo kusura ɲa, a ga rini saxu yaxare ke sare kan noxo. A ga na soxo yaxaren care kan noxo ŋa, na toxo an ga ma bagandiya, noxuntaxu ga na ri wuti, yo ken polype, a na remme ke xatana, ken xa na ɲa lojuru, jida la ga nta kitene. Mare mu soninko. Aywa, Kumbi TV fayindano a da terinkandano. Selo su gari gollu ku famu dome moxo su. O na famu nanti jida lanta kitene yaxaren bane ga gilli a ga tele jare. Jida lanta kitene yaxaren di kine su gami giri i ga daga dufay i ga daga jare ka. Sere su ga du docteuru nga bagandini ti kille be a ga analyse ni deberini. A na bagandi ti ken kille a na analyse ni deberi. A ga na rege watte nga sere be a yugo walla yaxare. Yo traitement nga kati ɲana moxo be a na traitement deberi. Traitement nga na deberi biranbe Allah na ɲa sababu jidan na kata sebetini ke ɲugo di yaxen naxa. Yo kela yi ɲana yogoni an ga na daga sababu muru. An na yugo ke fayi anta fo ɲineyi a ga jida ke a ga kabana. An na yaxare ke xa fayi anta fo ɲini yaxare ke a ga jida kabana. Mais ke ɲugo do ke ɲaxare i ga na kefi i ga dalla kefini i ga moxo su jida lanta kitene ken danga. O ku docteurun kille o tu ku ɲa danga. Jida be jida mbeli jida mbelaxu. A be geni explication ganta da batenga, cause ganta da batenga. An ga mi kun cause ni wara lanta traité. Yo kumpi dantanto wacca. O ɲangani walla yaxaru ɲogoni. Yo sella ga na ɲi ken ɲugo a ga na yaxarin tani wutu. Lojuru ganta ga ka ken petenga. Yaxarin pillande ke be ga wutu kella ga jidina danga. Walla yaxarin pana ke sella ga na ɲa do kine nga na fete a na daga yaxe yugu tana. Allah ɲa jidan cebeti a do ke ɲugo naxanga. Yo kun digamu a do kun moxoni i suyi ɲana. I suyi ɲana. Yo o do kiyalli kata xaya lenki maremu. Ke yani masalanŋe be o gari joppa xadanga koy danginte ke. A ga tangana jida ke kille. Ke be o ga mulla o ga xotona kamma. O ga sikka kamma. Ken ni a noxudun xullaxu be o ga tangandini o maren coninko be ga gunne. Nanti a moyen nga na ni yugu be maxa. An ga na yaxare wutu. Yaxare ke a jofu du an da na bire me kamma. A fo siren ni ken ɲa. Jidan kata sebetini ken ɲa noxo nga na toxo. Jida pour nan kata sebetini, il faut yugondi yaxen na ɲa me kamma. Xa yugo nga gunne, yaxare nga kani, an na sine ɲa gunne, an na sino fili ɲa gunne nga, an na ri vacances ni nga xasu bane walla xasu fili. Yo kenga, a na ɲi watte suntanga, watte suntan ɲaxe ke, xa kapalle nga xo nga xawa ga sebetini xaranga moxo be, kella ma ɲa, ken ɲa na sababu ɲa jida ganta kitene. Yo mare ɲugu be ga gunne, o na xoto kundanga seri, moyen ni nga kube ni maxa, kayitini ngi maxa, i ga ni yakku ŋutu, i ni jofudu faranci banŋe, a fo ne ni ken ɲa. I ga ma kata danga, an ga na ri vacances ni nga, vacances ni nga na dofo, dofo, an da ɲaxe nan taxu, xana xasu sikki xulle ɲa me kamma, a na ɲi planning ganta wutini, yo kenga ɲa na sababu, jida laga sebetini, yugondi yaxe naxa. Aywa, maremu, o do kiyalli kata xaya lenki, o na ta xadanga, Allah ganda famuye ɲengo danga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.